Bienvenidos a esta guía técnica sobre Thermomix TM31. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a tratar un problema muy común, el ruido raro que puede hacer tu Thermomix TM31. Este ruido suele indicar que el selector está fallando. Si no lo reparas a tiempo, podrías dañar otros componentes, lo que complicaría aún más la reparación y podría resultar en un coste mayor. Para realizar esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, un par de pinzas y un nuevo selector. Es importante que trabajes en un área limpia y bien iluminada para evitar perder piezas. Primero, asegúrate de desconectar la Thermomix de la corriente para trabajar con seguridad. A continuación, retira los tornillos de la parte inferior del equipo con el destornillador de estrella. Asegúrate de guardar los tornillos en un lugar seguro para no perderlos. Una vez que hayas retirado la tapa, localiza el selector, que generalmente está cerca del motor. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Con las pinzas, desconecta los cables del selector con cuidado de no dañar otros componentes. Retira el selector viejo y coloca el nuevo en su lugar, asegurándote de que esté bien fijado. Vuelve a conectar los cables, prestando atención a los colores para no confundirte. Una vez hecho esto, es momento de cerrar la tapa de la Thermomix. Asegúrate de que todos los tornillos estén bien apretados, pero no fuerces demasiado para evitar dañar la rosca. Antes de probar que todo funciona correctamente, revisa que no haya piezas sueltas en el interior. Enciende tu Thermomix y verifica que no haga ruido. Si todo está en orden, enhorabuena. Has reparado tu Thermomix TM31. Para evitar que el problema vuelva a ocurrir, es recomendable que realices un mantenimiento regular de tu equipo. Limpia los componentes frecuentemente y evita sobrecargar la máquina. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.